Eesti Video toob oma jaanuarikuu videoringvaates teieni. Meenutusi Esto päevadelt Melbourne'is. Külastame Muinsuskaitseseltsi volikogu. Eesti Olümpiakomitee tegutseb taas. Parlamendis võeti vastu keeleseadus. Taas tegutseb Eesti üliõpilaste selts. President Petsi ausammas taastatakse. Käime näitusel kolmevärviline Eesti. Probleemid Vabaõhumuuseumiga. Tere, kallid eestlased! Mina olen Piret ja juba teist korda on meil võimalus teiega kohtuda, tuua teieni pildikillukesi ja mõtteid armsalt kodumaal. Seekord me tahaksime teile vahendada põhiliselt neid sündmusi, mis jaanuarikuus Eestimaal aset leidsid. Elada teiega koos läbi mured ja rõõmud, sest eks need mured ja rõõmud on ju need ühised asjad, mis meid teiega seovad. Täna meie võõrustajaks kohvik Noom. See on Tallinna üks paljudest kohvikutest, mis asub Viru tänaval. Ja kui te mäletate, siis vanasti oli Viru tänaval üks pisikene kohvik kolme lauaga. See oli lätlase Kaage kohvik ja kohvik Gnoom asubki täpselt selle sama koha peal. Selle vahega ainult, et praegune Gnoomi kohvik on mitmete korruste, paljude saalidega mugav ja õdus kohvijoomise paik. Eelmine kord alustasime me oma saadet meenutusega Eestimaa palavast suvest. Täna me tahaksime teid ka viia kohe alguses suvesse, aga suvesse maakera kukla poolel. Nimelt, nagu te teate, toimusid 28. detsembrist kuni 4. jaanuarini Melbourne'is, Austraalias, Esto päevad, Esto 88. No erinevate hinnangute kohaselt öeldakse, et osavõtjaid oli viiendatel ülemaailmsetel Eesti päevadel 5000-8000. Need olid esimesed Esto päevad, kus said kokku väliseestlased ja kodueestlased. Ja see tõendas veel kord, et ükski kaugus ega kulu ei saa meid takistamast kokku saamast. Esimene vestlus kaaslane on firma Eesti Video direktor Viktor Siilats. Palun! Ma tahaksin kasutada seda soodsat võimalust, mis sul praegu avaneb selleks, et soovida head tervist, jõudu ja jaksu kõikidele nendele uutele ja vanadele sõpradele, kellega koos sai veedetud need imetoredad päevad Melbourne'is. Ma usun, et need päevad soojendavad veel kaua-kaua meie kõikide südameid.
Meie firmasse tuleb pidevalt kirju ja eks me püüame nendele kõikidele jõudumööda vastata. Need kirju on palju, vastamine on veninud just selle tõttu, et firma Eesti Video oli peaaegu terves koosseisus Melbourne'is. Aga ja muidugi ka postiameti aeglus mõjub siin sellele, et võib-olla mitte kõik ei ole oma vastused kätte saanud, aga ma katsun kõikidele jõudumööda vastata, nii et pead see jälle nägemiseni kas siis pildis või kirjas. Nüüd oleme me tulnud päris Tallinna südamesse. See on Raekoja platsile. Ja Raekoja plats peaks teile kõigile päris tuttav koht olema juba ammustest aegadest. Ja täna oleme me tulnud Raekoja platsile päris konkreetsel eesmärgil, sellepärast, et siin samas Raekoja läheduses matkamajas algab mõne hetke pärast Eesti Muinsuskaitse Seltsi volikogu. Aga Raekoja platsil saime me kätte ühe mehe, see mees on Heinz Valk. Ega ma vist palju ei eksi, kui ma ütlen, et te Heinz Valk ilmselt tõttasite ka volikogule. Jaa, ma osalen Muinsuskaitse Seltsi volikogus selle asutamisest peale. Ja täna on seal meil ja palju asju arutusel, nii et hakkame juba aegsesti peale, et õhtuks valmis saada. No selles oleme me kõik kindlad, et ükskord meie eestlased ikkagi võidame. Võitis juba meie eesti keel ka, aga mis teie sellest võitmisest ja keelasest arvate? Keelega me jah, eile võitsime, sest eilne vastuvõetud keeleseadus ikkagi on suur võit eestlastele ja kõigile Eestimaa edumeelsetele jõududele. Aga mis võitmisesse puutub, siis noh, mina olen ise selle hüüdlause lahti laskunud, et ükskord me võidame nii kui nii ja mina kui selle autor pean ju ise kalju kindlalt niisugusse asja uskuma ja eks ta paratamatult tõesti nii ongi. Aitäh teile, jõudu, jaksu edaspidisteks tegemisteks ja natuke aega joonistamiseks ka. Tänan, jõudu on vaja, jaksu on vaja ja natuke joonistada ka tahaks tõesti. Nii. Aitäh. Nägemist. Volikogu algusena on jäänud need mõned üksikud hetked ja need üksikud hetked me kasutame ära selleks, et rääkida mõnisena juttu Mart Laariga. Mart Laar on nimelt Eesti Muinsuskaitse Seltsi ajalootoimkonna esimees. Mart Laar, te olite ka Eesti Muinsuskaitse Seltsi nii-öelda ametlik esindaja Austraalias. Minu mälestused sellest ajast on erakordselt kenad ja erakordselt rõõmsad ja tahaks tõesti ütelda suur-suur aitäh kõigepealt selle eest, et ma sinna üldse pääsesin ja teiseks selle tohutu südamlikkuse eest, millega mind seal vastu võeti. Ja Eesti Muinsuskaitse Seltsi nimel tahaks tänada loomulikult nii Esto Päevi kui eraldi Adelaide Eesti Seltsi selle sinimusvalge kauni lipu eest, mis siin meie seltsi volikogu nüüd uue aasta esimesel istungil väljas on kinnituseks kõigile meile meie eestlaste ühtsusest nii siin kui sealpool ookeanit ja üldse kogu maailmas. Seda kõik on väga suur rõõm kuulda, aga nüüd ehk mõni sõnaga sellest volikogust, mis kohe pihta hakkab. No volikogus tehakse kõigepealt kokkuvõtted sellest, millega me eelmine aasta jõudsime hakkama saada ja kuigi on alati väga palju, mis on kindlasti tegemata jäänud, kokkuvõttes ilmselt olla aastaga väga rahul, sest juba kasvõi selle sama sinimust valge lipu väljatoomise eest, juba kasvõi ainult üksi selle eest oleksime, on Eesti Muinsuskaitse Selts väärt minema Eest ajalukku, aga tehtud on veel ka väga palju muud tööd, kasvõi need samad mälestuste kogumise aktsioon, vabadusse ja mälestussambad ja eeskätt just rahva endas muutunud suhtumine oma ajalukku, oma olevikku ja oma minevikku. See on vast kõige olulisemad. Ja teine pool on siis need plaanid, mida tehakse tulevikus ja need põhimõtteliselt jätkavad varem alustatud. Tahame veelgi süvendada lihtsalt kõiki neid alasid, mis meil praegu käigus on. No näiteks just meie ajaloo alal tahame nüüd hakata tõhusamalt arendama ka kirjastustegevust, hakata välja andma neid mälestusi, mida rahvas meile on saatnud. Me tahame veelgi teadvustada meie ajaloo tüppsündmusi. Lähenevad mitmed väga tähtsad sündmused on vabadusse ja mälestus aasta ja me tahame väärikalt kõiki neid tähistada. Nii ka sündmusi lähemast ajaloost nagu märtsi küüditamist, Tallinna kommitamise aastapäeva, selleks, et need sündmused omandaksid meie rahva mälus kindla koha. Ja suvel on ees mitu väga olulist juubelit just meie rahvuse teadvuse põhimõtted seisukoha pealt eeskätt Jakob Hurt 150, väga suure ulatusega juubel ning sinna otsa siis Eesti Piibel 250 aastat
sinna otsa veel Landeswehri üle saavutatud võidu, 70. aastapäev. See on päev, millal ilmselt üle terve Eesti avatakse 10-15 vabadussõja monumenti uuesti. Ja väga suurt tähendust peaks omama ka esimene kindel koostööprojekt just Väliseestiga. Koos Väliseesti noortega toimuvad siis seltsi töörühmad, mis sel suvel asuvad aktiivselt tegevusse. Eesti muinsuskaitse selts on saanud ühe aastaseks. Pidulik juubeliaktus Tartu Ülikooli aulas on ära peetud. Ja täna oleme kogunenud siia selleks, et teha esimest korda üksikasjalikumaid kokkuvõtteid esimesest tegevusaastast ja kavandada sammud alanud aastaks. Siine ja kus ja valge, kaunis tagu Eestimaa, viim võrsu kuusin selge, paisu kuudal täies pead, vabrast teeme. Mis siin enam mõelda? Ammu on aeg tegutseda, nii on siin mail juba tükk aega kosta olnud. Et aga tõepoolest tegudeni jõuti, seda kinnitab ka 18. jaanuaril peetud parlamendistung. Kaua oodati seda päeva, mille Eestis oma emakeel jälle täie kasutusõiguse saaks. Detsembri algul konstitueeriti eesti keel riigikeeleks, seadus selle kaitse ja kasutamise kohta lükati aga edasi. Ikka nende nõudel ja tahtel, kellele see keel võõras ning seetõttu oma õigusi riivatud leidsid olevat. 18. jaanuar. Taas on koos rahvaparlament. Kas nüüd õnnestub keeleseadust vastu võtta? Isemajandamine asetab kindlale alusele liiduvabariikide iseseisuse ja vastastikuse vastutuse ning teeb lõpu ametkondade diktaadile. Suurenevad iga vabariigi võimalused lahendada pakilisi küsimusi majanduses ja sotsiaalsfääris, kultuuri ja keelealal, ajalupärandi ning looduse hoidmisel omal maal, mis on seal aasta tuhandeid elanud rahvale tema äl ja elupaik, mitte lihtsalt ökoloogiline keskkond. Lugupeetud rahvasaadikud! Kuigi Eesti NSV keeleseaduse eelnõu rahva arutelu lõppes mullu 25. novembril, on pärast seda veel rahvasaadikutelt, töökollektiividelt ja kodanikelt laekunud ettepanekuid eelnõu üksik paragrafide kaupa. Eesti keele staatuse töögrupp ja Eesti NSV ülemnõukogu seadus eelnõude komisjon on neid läbi vaadanud mitmeid kordi ja ka arvestanud. Panen Eesti NSV keeleseaduse eelnõu äärtsele, kes on selle poolt, et seadus võtta vastu, tervikuna palun teid hääletada. Keeleseaduse vastuvõtmise poolt tervikuna hääletas 204 rahvasaadikut, vastu oli 50, erapooletuks jäi 6 saadikut. Eesti rahva põlisel ja ainsal rahvusterritooriumil sai eesti emakeel kasutuseks seaduse jõu. Ei see magustõde ole tiigrillegi uus. Šokolaadse suvel sulab mujalgi kui suus. Murra kähku priske tükk ja anna edasi. Hoiad suu ja sõrme otsad, puhtad sedasi. Laps, kes ammib tahvleid sisse rohkem veel kui kaks, muutub peagi šokolaadist pruunimaks.
sporditegija. Et aga üldisest sporditegemisest on jõutud maailma tipptasemeni välja, seda näitasid möödunud aasta olümpiamängudelt kaasa toodud head kohad ja palju medaleid. Need samad auhinnad tõid ka mitte spordiinimese hinge kindla veendumuse, et Eestil peab olema oma Eesti olümpiakomitee. Me peame jätkama Eesti olümpialiikumist, nii nagu seda sai alustatud 1923. aastal. Järgmine videokatkend viib meid Eesti olümpiaspordi konverentsi miljöösse. Tallinnas, Estonia teatrisaalis. Eesti spordirahva poolt valitud delegaadide külalised kogunesid Eesti olümpiaspordi konverentsile. Konverentsi avas olümpiavõitja Jaan Talts. Eesti sportlaste paljud võidud olümpiamängudel meie rahva kauaaegse ja iseseisvas spordiregiooni ning tänane Eestimaa on üles tõstnud meie spordi jaoks väga tähtsa nõudmise Eesti olümpiaorganisatsiooni loomise. Konverentsi juhtima valiti Eestinese välisminister Arnold Kreen ja sekretäriks teeniline ajakirjanik Lembit Koik. Ligi 6 tundi kestnud aruteludes erinevad seisukohad ühinesid kindlaks veendumuseks, kui kell 18.38 juristid Tõnu Kõrda ja Arvo Junti said välja kuulutada konverentsi otsuse. Eesti koha taastamiseks rahvusvahelise olümpia liikumises otsustab jätkata 1923. aastal loodud Eesti olümpiakomitee tegevus. Vastu võetud otsus oli ühehäälne. Olümpiakonverents oli pädev vastavuses Eesti olümpiakomitee omaaegse põhikirjaga valima otse komitee 2 liiget, kes valivad seejärel 13 ülejäänud olümpiakomitee liiget. Välja valituks said Eesti NSV välisminister Arnold Kreen ja TRÜ professor Atko Viru. Kuidas tunnetate hetkel seda rolli, mis on selle loodud olümpiaorganisatsiooni esmaülesanne? Esmaülesanne on muidugi luua või komplekteerida see komitee, see on peamine ülesanne. Ja need inimesed, kes sinna tulevad, neid on tarvis väga põhjalikult ja hoolikalt valida, sest nendest oleneb kõik see, kuidas me suudame täita meie spordiüldsuse lootusi. Atko Viru. Ja ma lisaks siia nii palju, et selle juures me peame väga tähelepanelikult just vaatama, et need keerulised strateegilised ja taktikast üles, mis meil ees seisavad, saaksid kõige paremate meeste poolt käsitletud otsimist lahendusteks nendele ja neid ka siis ajapikku lahendatud. Üleüldine tegutsemishoog on haaranud kõiki ja teistest ei jää ürituste kaalukuselt maha ka meie üliõpilased. Nemad panid see sügisel käima Tartus uuesti Eesti üliõpilaste seltsi töö. 104 aasta eest sõideti Eesti üliõpilaste seltsi lippu sinimust valget pühitsema võrravõimu pilgu eest eemale ülikoolilinnast Otepääle. Nüüd seltsi tegevuse jätkamispäeva jumalateenistusele kantakse vana lipp, küll veel mitte EVS-i lipp, Tartus Peetri kirikus, mille ehituse algatajaks olnud kunagi seltsi auvilistlane Aleksander Eisensmith ja mille õpetajateks selle kiriku loomisest peale on olnud EVS-i vilistlased. EVS-i lipul on väärikas ajalugu. Temast sai Eesti lipp, tema värvidest meie rahvusvärvid. EVS-ilt ei ole Eesti rahvas pärinud mitte ainult lippu, vaid ka vaimu. Ära minnakse juba lipp kõige ees. Vana Eesti üliõpilaste seltsi maja Gagarini tänaval on seltsi piduliku taastamiskoosoleku paigaks. Enam kui 150 EÜS-i liiget on kohal oma seltsi uuel suurpäeval taastamispäeval. Nii mõnelgi peas veel oma enda vana EÜS-i müts. Koos noorte kaasvõitlejatega tervitatakse oma lipu koju joomist. Harald Tammur, Eesti üliõpilaste seltsi viimase eestseisuse liige, ainukesena Eesti pinnal avas koosoleku, tuletades meelde ka seltsi eestseisuse viimast kokkusaamist 40. aastal. Vilistlaskogu püüdis seltsi taastada Saksa okupatsiooni ajal. Ei õnnestunud see siis, ei hiljem. Nõusolek läänes tegutsevatelt EVS-i organisatsioonidelt, seal on muide üle 400 liikme, ja ka Eestis elavailt Eesti üliõpilasseltsi liikmeilt, keda kirjas 80 ringis on saadud. Niisiis võidi EVS taastada.
Esimese tudengina 20 seast võetakse Eesti üliõpilaste seltsi liikmeks Eesti filoloog Margus Kasterpalu. Seltsi müts ja lint üle parem õla, Eesti üliõpilaste seltsi sümboolika. Kuuluda EÜS-i ridadesse on alati tähendanud valutada südant oma rahva pärast. On alati tähendanud kohustusi, ustavust. Ja võib-olla nagu EÜS-i saatus on olnud ka kogu meie rahva saatus. Seekord jätkame juttu Eesti Vabariigi presidendist Konstantin Pätsist. Kindlasti nii mõnedki mäletavad teist, et 1939. aastal püstitati Konstantin Pätsi kodukohta Tahkuranda mälestusmärk. Seda mälestusmärk ei ole Eesti rahval olnud enam aastakümneid, aga Eesti rahvas vajab mälestusmärki oma presidendist. Töötegemise võttis enda peale Tallinna kunstikombinaat Tars. Milline Pätsi ausammas uuel kujul välja hakkab nägema? Mis on selle siis sõnaga? Ta tuleb vanaga analoogiline, kuna ta lõhuti täielikult ära, ainult aluskivid jäid, esimene rida aluskive järgi. Aha. Ja praegu on arhitektiks Andres Mänd ja pronksi bareljeefide autoriks on Matti Karmin. Aga nüüd nendest pronksist bareljeefidest, kas nendest midagi on teada, mis nendest sai ja kas neid vanu saab ka kasutada? Vanu, nad on käinud vaatamas, et mingid osad lõvist on natukene jäänud, mis tuleb sinna selle 8 meetri pikkuse samba, ausamba tippu, on kolm lõvi, siis ühest lõvist on jäänud pea järgi. Ja selle alusel siis nüüd püütakse seda taastada ja siin ausamba peal oli Pärnu maakonnavap, Pärnu linnavap, ja peab olema veel paraleef presidendis ja siis siin, millal ta on avatud ja kivi peale raiutakse veel poleeritud, üks külg tuleb poleeritud ja raiutakse, millal ta on uuesti taastatud, kelle poolt ja millal uuesti avatud. Nii et nagu ausamba kunstniku nimed tulevad nende kunstnike nimed, kes on ikkagi praegu taastajad. Jah, see märgitakse nende nimed ära. No eks see ole meile kõigile aukohus, meil ikka enamus eestlastele jääb ta ikka president Pätsis ja see on meie kõigi aukohus. Kus kohas need kivid kõik siia kokku on toodud? Need on toodud Tahkurannast või Pärnu rajoonistist. Pärnu rajooni kivid on? Jah. Nii et Eesti kividest tähendab, see oli nagu tähendab, nõue oli muundus kaitsel, et tähendab, kivid oleks Eesti pinnalt võetud, mitte karjaltega kuskult sisse toodud. See peaks lõplikult valmis saama 15. juuniks, tähendab, ja siis avamine vist oli juuni lõpus, 25. Jaanipäeva paiku. Suur aitäh teile! Aitäh! Ja ma loodan, et selle sama ausamba juurde tuleme veel edaspidigi tagasi. Ei ole vist Eestimaa külalist, kelle jalg oleks astunud üle Vabaõhu muuseumi värava. Kodueestlased on siia kokku toonud oma aastasadade pikkuse mineviku pärandi. Ja nüüd saavad nii meie omad kodueestlased kui ka paljud külalised seal hingekosutust käia leidmas. Eestlane ütleb, et ei ole head ilma halvata. Ja kuidas seda mõista, seda näete kohe algavast loost. Me oleme praegu Tallinna äärelinnas Kopli lahe kaldal kauni Itaalia pärase nimega kohas Rocca al Mare. Selle kummarduse Itaaliale tegi kunagine Tallinna pürjermeister parun Gérard de Saint-Canton, kes möödunud sajandi 60. aastatel rajas siia oma suvemõisa. See oli üks esimesi Tallinna ümbruse suvemõisasid. Selle sajandi 30. aastatest on see olnud mitte enam perekondlik, vaid lihtsalt suvilate rajoon.
See, mida te praegu siin näete, on see, mis jäi järele pioneerilaagrist, mis siin pikka aega asus. Vaid mõni aasta tagasi anti need hooned üle Vabaõhumuuseumile. Ja loodetavasti siin üht-teist restaureeritakse, sest ma pole küll asjatundja, aga ma arvan, et kaunipuit arhitektuuri näidisena on ju nendelgi hoonetel oma väärtus, vähemalt ajalooline väärtus kindlasti. Vabaõhumuuseumist me jätkamegi, sest praegu on Vabaõhumuuseum just nimelt see paik, mille järgi Rocca al Maret tegelikult kõige rohkem tuntakse. Ma olen lugenud, et Vabaõhumuuseumit plaanitseti rajada juba 20. aastatel. Siis oli välja pakutud võimaliku kohana Piirita, oli juttu ka Nõmmest. 40. aastal võeti vastu lausa otsus sellise muuseumi rajamise kohta. Otsusest kaugemal asi ei jõudnud. Selle muuseumi tegelikuks alguspäevaks võib lugeda 22. maid aastal 1957. Siis anti välja ministrite nõukogu määrus. Ja esimene eksponaat siia muuseumisse toodi 58. aasta südasuvel. See oli selle sama talu kompleksi köstriaseme suveköök. Kahjuks seda praegu enam siin alles ei ole. Muuseum avati külastajatele 29. augustil 1964. aastal ja siis oli valmis kolm talu kompleksi. Kompleksi nendest kahjuks külastajatele on avatud vaid pooled. Muuseum külastab aastas keskmiselt 150 000 inimest, nendest umbes viiendik on välisturist. See paik on ikka olnud meie uhkuse paik, siia me oleme anastanud tuua oma kõige kallimaid külalisi. Nüüd sellest, miks mina teile seda räägin, sest ei ole ma ju ajaloolane etnograaf ega ka selle muuseumi töötaja. Tõsi, seda paika tunnen ma hästi. Ma olen umbes sama vana kui see muuseum ja siin muuseumi külje on üles kasvanud. Ma olen muuseumi probleemidega pikka aega tegelenud ja ma olen teinud Eesti televisioonis terve sarja saateid. Ja kahjuks nende saadete pealkirjaks pidi ma panema Vabaõhumuuseum uhkus või häbi. Ja need saated vastasid sellele pealkirjas olnud küsimustele ja see vastus oli pigem see, et praegu see ei ole meile enam uhkuse, vaid see on pigem häbi. Nagu ma juba ütlesin, on umbes pooled talu kompleksid kinni. Ja lugu on selles, et see kauni itaaliapärase nimega koht on osutunud liiga niiskeks, et puitarhitektuur siin hästi säiliks. Majad lihtsalt mädanevad siin ära ja ei jätku, ei vahendeid, ei mehi, kes seda tööd tunneksid, et kõike seda korras hoida, et maju eksponaate käigus hoida, ega ka uusi sel määral, kui vaja oleks juurde ehitada. Ja kahjuks on suurt kahju muuseumile tekitanud ka pidevad tulekahjud. Maha on põlenud ka muuseumi esimene talukompleks, kõige uhkem, kõige vanem, Sassiani talu. Ja kõigi me praegu ise pole üldsegi rahul sellega, kuidas siin säilitatakse mineviku pärandit. Pole rahul sellega, et kõruti meie esivanemate töökusega on siin eksponeeritud meie enda suutmatus, oskamatus, tahe. Õigesti, hästi, ilusti tööd teha, on sellel muuseumil ikkagi suur ja tähtis koht meie kultuuris ja seda muuseumil külastada tasub teil kindlasti igal. Praegu me oleme tulnud Vabaõhumuuseumi peaväravast umbes 300 meetrit kakkume poole. Muuseumi territoorium on siin samas lähedal ja oleme maja juures
õigemini talu juures, mille 37. aastal kinkis Eesti Vabariigi valitsus kirjanik August Mälgule. Tõsi, tol ajal oli ümbrus siin üsna lage, ma olen dokumentaalfilmidest näinud siin samas haljendavat põldu, viljapõldu. Ei olnud neid suuri põid ja muidugi mitte ei olnud neid maju, mis siin ümber praegu üsna tihedalt kerkinud on. Ka see maja, nagu te näete, näeb üsna halb välja. Siin on elanud väga palju inimesi, küll aga mitte ühtegi õiget perevest. Nüüd aga peaks varsti selle maja peremeheks saama kirjanike liit ja ma tean, et neil on plaanis kindlasti jäädvustada siin majas ka kirjanik August Mälgu mälestus, kelle kodu siin oli. Ja kuigi suur osa inimesi Tallinnas on sunnitud elama mägedel, Mustamäel, Lasnamäel või Õismäel, on selline elamisviis nagu siin eestlasele kindlasti palju omasem. Need majad, mida te siin ümberringi praegu näete, neid hakati ehitama 50. aastatel. Need on umbes sama vanad kui Vabahoo muuseumi esimesed majad üle toodi. Krunti on siia antud ka hiljem välja veel alles mõned aastat tagasi ja praegu on siia maju projekteerinud ka Eesti tuntumad arhitektid. Seekordsed kultuuriminutid viivad meid suure gildi hoonesse, kus on avatud näitus kolme värviline Eesti. Nooremale kodueestlasele jagub seal uudistamist eakamale meenutusi, nii ühte kui teist peaksite leidma sealt teiegi. Minu vestluskaaslaseks on nüüd Eesti Ajaloomuuseumi teadusdirektor Vello Kuldne. Jalutuskäigul mööda näitust hakkab silma, et vanematel inimestel on lausa pisar silmanurgas. Näitus oli igati oodatud, aga oskate nüüd ehk ka öelda, kuidas see näitus üldse teoks sai? Selle näituse mõte hakkas kujunema meil möödunud aastal, kui üldse ju meil Eestis hakkasid toimuma suured murrangulised sündmused. Ja nii oli ka loomulik mõte muuseumitöötajate poolt aidata omalt poolt kaasa suurte valgete laikude likvideerimisele. Ja nii teiselt poolt ajendas meil mõte, et saada ka selgusele, mis on siis meie fondides järele jäänud Eesti Vabariigi elukajastavatest materjalidest. Ja kui nüüd lähemalt rääkida, siis ka mitte Eesti Ajaloomuuseumi elu ei ole olnud kergem sõjaaegsel perioodil. Me muuseum on välja kasvanud omaaegsest Eestimaa provinsiaalmuuseumist, aga sõjaaegsel perioodil oleme kaotanud nii eksponaate, inimesi 1945. aastal peaaegu kogu teaduslik kollektiiv arreteeriti meil. Edasi raske aasta oli 1951, kus ridamisi muuseumi kollektsioone puhastati nii nimetud kahjulikest materjalidest ja lausa hävitati. Ja selle tõttu on neid vähe järgi jäänud ja nii oli ka meil endal huvitav teada saada, mis siis on meil olemas sellest perioodisest. Lõpuks meie muuseumi kogud on väga suured, üle 200 000 säilitusühik on meie muuseumi fondidest ja on üks Eesti suuremaid muuseumi, Eesti Rahva muuseumi kõrval. Ja nii ja nüüd sellel näitusel me esmakordselt avalikusele teadvustame siis Eesti Vabariigi perioodi lähtudes sellest, mis on säilinud meie muuseumides. Ja nagu näete, on siin väga mitmesugust materjali, mida nüüd meie oleme oma kogudest välja toonud ja mida viimasel hetkel on ka inimesed meile toonud. Ja see näitus on leidnud nende esimeste päevad jooksul väga suurt kõlapinda ja järjest meile tuuakse materjali. Selle tõttu me oleme rahval väga tänulikud, sest ühelt poolt küll muuseumi tööt, et niisugune professionaalne kohustus on koguda esemeid, aga ükski muuseumi saa eksisteerida ilma oma rahvale tuginemata ja ilma rahva kaasabita. Ja kui nüüd esmakordselt tuuakse niisugune oluline lõik nagu Eesti Vabariigi ajalugu välja, siis on see meile eestlastele väga, väga tähtis ja selle tõttu oleme ka meie rõõmsalt üllatunud nähes siin nii palju inimesi. No ma arvan, et rõõmsa üllatuse peaks selline näitus meie video vahendusel pakkuma ka väliseestlaste perele. Aga on teil nüüd omalt poolt midagi ka väliseestlastele edasi öelda?
Ja kui juba nüüd need immigraadid jõuavad väliseestlaste juurde, siis on ka meil mõte omalt poolt luua nendega sidemeid. Meie juba mitmed aastat tagasi oleme jõudnud mõttele, et me ei taha näidata mitte ainult siin kodu Eestis elavaid eestlasi nende materjale, vaid koguda laiemalt. Siimaali kahjuks oleme meie väliseestlaste otsingutel jõudnud ainult idasuunas Vaikse ookeani järgi äärde arvukate Eesti asutustesse, aga läände ei ole meil võimalused avanenud ja selle tõttu nüüd on ka minu poolne üleskutse siin välismaal elavatele eestlastele nende materjalide kogumiseks muuseumisse. Me oleme tänulikud igasuguste materjalide eest, raamatute eest, fotode, memoriaalsete esemete eest, mida meie koondame siia oma loodavasse väliseesti fondi ja mida me saame näitustel ja ka püsiekspositsioonis näita. Ja meie siis ootame kõike niisuguseid saadete siin aadressi. Tallinn, Pikk tänav 17, Eesti riiklik ajale muus. Ja nüüd sirvime ka natuke muuseumi külaliste raamatut. Suur tänu toreda matka eest lapsepõlve maale, kirjutab siia Heljo Paas. Järgmine on nooremani see käekirja on kirjutatud sissekanne ja see kõlab nii. Tore oli näha emad isad aegselt elu. Suur tänu näituse korraldajatele. Meenuta vaba eestlane, mis oli. Selline näitus on kõigile eestlastele väga vajalik. Tänu siin veedetud nukrate kui ülevate hetkedest veel olen alles. Meil on alles süda ja mõistus. See on ainus rikkus. Me suudame oma elu muuseumist jälle välja tuua. Elame veel, mälestame langenud. Milledest muide enamik läinud aastal oma vana nime jälle tagasi sai. Nii näiteks kirjutab leht Viru sõna sellest, et Virumaa naised tahaksid kangesti jälle vana kombe kohaselt seltse moodustada, et siis ühiselt oma käsitöö ja kodumajapidamise ja samuti ka põllumajandus asju arutada. Siis näiteks Saarte Hääl räägib kunagisest vabadusse ja mälestusmärgist, ja nimelt arutletakse selle üle, et siiski on saarlaste ja muhulastele see au asi, et vana mälestusmärk saaks taas püsti pandud ja ma arvan, et ega vast mandri rahvaski omapoolsest abist ära ei ütleks. Pärnu Postimees on saanud enda ilusa vanaaegse kujunduse. Pärnu Postimehes näiteks arvab üks koduperenaine, et väga kasulik oleks Pärnu linnas hoopis lastesõimed ära kaotada ja ta põhjendab seda sellega, et need perekonnad, kellel väiksem sissetulek on, võiksid ju selle raha, mis riik maksab laste sõimedele, hoopis oma käsutusse saada. Ja siis oleks võimalus näiteks väikeste lastega emadel hoopis kodus ise oma laste eest hoolt kanda. Sakala on samuti saanud endale väga toreda kaane kujunduse ja Sakala leht arutab Viljandi järve jooksu ümber. Nimelt Viljandi järve jooks toimub selle aastal maikuus juba 60. korda. Ja sel puhul oleks üsna kasulik ka Viljandisse püsti panna skulptuurikompleks, mis jäädvustaks Viljandi järve jooksu. Loodame, et viljandastel ka see teoks saab. Ja ma arvan omalt poolt, et järgmistes ringvaadetes kindlasti viime teid ka väike linnu vahetult vaatama. Hei, miks ei peatu kulla mees? Ja tegin ei juhog on sees. Siin seisan ja teen parajaks. Ma oma aega üks ja kaks. Et kui jäid paigalt saan. Kui vaid võib paigalt saan. Kui vaid võib paigalt saan. Siis veeren terve elu ja. Ja ei pea kumani
1985. aastast kuni tänaseni on tootmiskoondises Lüviko töötanud tootmisliinid poolpööretel. Praegu ollakse hoogu juurde saamas. Kõige traditsioonilisem toode, võiks öelda, on meil Vana Tallinn liköör, kange liköör. Ja see kange liköör Vana Tallinn, tema on pärast sõjaaegne toode, mida hakati juba enne sõda ette valmistama. Pärast sõda on teda villitud juba üle 2 miljoni kasti. Kaasavad ka siis teised Euroopas traditsioonilised liköörid siin Lõunamaine, ehk Curaçao ja mõned muud. Nüüd järgmine selline suurem grupp on aperitiivide grupp. Aperitiivid näiteks kungla. Eelkõige võibolla siis bitter ehk kibe, noh, Euroopas ja maailmas palju analoogu omav siin. Peaaegu iga firma teeb oma bitteri, mis on sisuliselt kontsentraat, maitseainete kontsentraat ja tarvitatakse kokteilides. Siis võibolla üks enam huvitav aperitiiv on aperitiiv Claret, mis on ka üks vanemaid jooke üldse. Võiks öelda nii Tallinnas kui ka võibolla isegi mingil määral siin Euroopa poole pealt, sellepärast, et Claret on sisuliselt apteekri naps. Tallinnas asub üks kõige vanemaid apteeke Nõude Liidus kindlasti ja võibolla ka üks vanemaid siin Euroopas. Ja see sama apteekri naps ongi see Claret, mida siis meie tänapäevani villime. Siis üks huvitav naps on ka siin juures on Tarvas. Tarvas on samuti selline ravi rohtudest koosnev toode ja pluss on tema põhikomponendid on taruvaik ja mesi. Kui nüüd viinadest rääkida, siis meie selline põhirahvuslik viin on Viru valge. See on ka pärast sõjaaegne toode, tema on võrdlemisi kange viin, tema 45% alkoholisisaldusega ja mingil määral suhkruga, mis võtaks seda natukene pehmendab seda kanget alkoholisal. See on selline traditsiooniline Eesti toode, peale selle me villime Moskovskajat ja pealinna viina, mis on sellised liiduretseptuuri järgi tooted. Üks kõige huvitavam ja traditsioonilisem toode on meil kännukukk, mida on villitud siin juba üle 70-80 aastal. See on kangelikör, mis on erinev kõikidest teistest sellepärast, et temal on suhkrukristallid siin põhjas. Senini meie viina müüke ei saa Moskva kontori Sojus Ploda import kaudu. Aga edaspidi on olemas nüüd luba vabariigil turustada nii nimetatud rahvuslikke viine ja viina tooteid. Siin on just Viru Valge, Vana Tallinn, Claret, Bitter ja mõni muu. Ja sõnaga sellised rahvuslikud joogid, need me võime turustada omal initsiatiivil ja otse ilma Moskva vahele segamiseta ja vahelt kasutas. Ja veel võiks lisada, et nii nagu see graafine leht siin näitab, 85. aastal möödus 500 aastat dokumentaalselt tõestatud viina tootmisest ja õigemini piirituse tootmisest Eestis. Kui ootan sind, mure mõtte.
mõtted mu peas käivad meeletult ringi reas. Siis, kui ootan sind, annaks kõik selle eest ainult pääseda piinadest. Kui ootan sind, kui ootan sind, kui ootan sind, kui ootan sind. Eesti video võttis Melbourneist kaasa ka mõningad tervitused kodueestlastele. Neid lähemegi nüüd koos edastama. Nüüd oleme me külas Tallinnas, Toomkooli tänaval, perekond Ruutsaal. Siia peresse oli meil tuua kaasa üllatus. See üllatus on kaugelt Austraaliast, Melbourneist, Esto 88. Ja üllatus on see esialgu meile veel kõigile, sest keegi üllatust näinud ei ole. See on videotervitus ja seda asumegi nüüd kõik koos vaatama. Armas Albert, Aino, Rein ja meie oleme üle elanud kõige ainulaadsemad kestopäevad. Ainulaadsemad sellepärast, et meil on olnud isiklik kokku puude nii paljude kodueestlastega. Me oleme praegu veel ärkamisaja helide mõju all. Ja see on saanud nagu Eesti päevade või Esto päevade teiseks vaatamus või kuniks. Me oleme väga tänulikud kõikide meie kodueestlastele, kellel oli võimalus siia tulla ja meiega koos kaasa elada endale päevad. Need olid tõelised pidupäevad, aga ühtlasi ka täis liikutuspisaraid. Ütlen omalt poolt teile tervitusi ja soovin teile kõige paremat järgmiseks aastaks ja järgnevateks aastaks. Ja nüüd ma lubaan ka teistel võib-olla paar sõna öelda. Kõigepealt minu tugevam pool Nellit. Terviseid, Albert. Täna oleme siin koos, et lõpetada Esto 88 pidu päevi. No üllatus oli, aga mida nüüd öelda, millised on esimesed muljed? Ma hakkaksin siiski peale mitte perekondlikult kui Esto päevadest, mis sa arvad? Jah. Olen ka Esto päevade rõõmu osaline. Ja elasin kaasa seda vist samasõgavalt kui teie seal. Nüüd oli mul võimalus kuulda, et Aino hääl on muutunud veel otsustavamaks, sest tal on pidanud elama 44 aasta sees olemasolu võitlust. Ja see on toonud pisut terast kunagise nii maheda hääl selle Ainole. Tahaksin soovida Aino sulle sama selgust, millega sa väljendad ennast ja hoiad vaos oma tundeelu, mis Ruutsu puhul on ju ülemäärane vahel. Et see on mõjunud kindlasti hästi su perekonna kasvatusele. Mina ei ole suutnud nii hea end valitsev isa olla, kui sina oled kindlasti oma
lastele oma ema. Ma rõõmustan väga sinu ja su laste üle. Ja eriti ka, et Eeva kirjutas jõuludeks nii toreda tervituse, et ta pidas seda, ei pidanud sa paljuks, pidas meid niisugul meeles. Mõtlen kõikidel teile kuni Robert ja Malcolmine välja. Mul oli võimalus teid näha teie sestikulatsiooni, teie ilmete vaheldust, mis ei ole kivinenud. Ärge kunagi muutuge staatuateks üheks kujudeks, vaid jääge elavateks inimesteks, kellel on soe süda ja selge mõistus ja endine armastus meie mitmes mõttes palju kannatanud sünnima vastu, mille iga sammu vahel astun. Kas kunagi see õitseb kunagi nii, nagu me Aino Jumal kättes 41. aastal? Kas ta nii suurena peaks õitsema? Me loodame seda. Mu kõrval on mu poeg, kelle on kasvatanud üles mu ainulaadselt tubli Aino. Ja ta viib edasi kõrgemalt seda lippu, mida ma nii kõrgelt ei ole suutnud neis keerukais aastades hoida. Olgu teil head aastat ja päev. Aitäh teile. Ja nüüd proua Ruutso, teie istute siin minu kõrval. Mida teie oskate veel nüüd öelda lõpetuseks? Mina tahaksin öelda, et geograafilised ja ajalised kaugused ei saa perekonda lahutada. Tervitan kõiki ja ootame väga igasuguseid suhteid. Aitäh teile. No viimased päevad on meil siin Eestimaal olnud kõigil meeled ärevil keeleseaduse pärast. Kuidas teie kommenteerite? No see keeleseadus on mõneti võib-olla nende ürituste jätk, millega me 1980-40 alustasime. Ja võib-olla ka esimene vili, et siia maani on rohkem aetud juttu. Esimene saavutus, kuigi peaks ütlema, et kui ma seal saalis viibisin ja selle asi lõppes, siis kui võrrelda, ütleme selle aplausiga, mis anti suveräänsuse deklaratsioonile, oli see natuke arglik, ettevaatlik, veidi häbelik, püsti ei tõustud, mindi laiali, tundes, et midagi on tehtud, aga midagi on ka valesti. Ütleks selle seal läbiminek on suur saavutus, vaatama sellele, et ta ei ole see, mis ta peaks olema. Ta on esimene samm eesti keele positsioonide kinnustamisel. See on vaadates 1980. aastast tagasi selle pilguga täiesti uskumatu. See on selles mõttes erakordne, kuid demokraatliku ühiskonna tausta, kus võiks olla rääkida suveräänse rahva õigusest, nõuda endale midagi, on see muidugi piinlik, traagiline, kuidas me nurume meeter haavalt tagasi seda ükskord, mis meid tankidega võeti. Eestimaaga veedetud tund hakkab lõpule jõudma. Nii palju rohkem oleks tahtnud teile rääkida, nii palju rohkem oleksime tahtnud teile näidata, sest palju huvitavat ja ilusat juhtub siin päevast päeva. Kodueestlasel on Eestimaa asi praegu kõvasti südames ja tahaksime kas või natukenegi sellest tundest teilegi edasi anda. Tore oleks, kui see koosveedetud tund teile ka Eestimaa kohta veidi uut teavet andis ja et ka Eestimaa asi teile südamesse läks. Ees on veebruar, küünlagu. Loodame, et küünlagu meie maile ka lõpuks põhjamaise pakase ja lund toob, sest seda napib sel aastal eriti. Siin kohal tahaksime teile enne lõppu veel meenutada oma aadressi. See on Tallinn peapostkontor, postkast number 3199 ja telefon 444-043. Sest oodatud on nii teie arvamused ja tähelepanekud kui ka soovid edaspidise suhtes. Tänaseks jääme siis nägemiseni ja peatse kohtumiseni.